Amang inang hahaanggi pinaribot ala nunga Jepang tikina neng patupaw tama pertanyaan sektor bornginon ala nai asata paradi maroha dohot pikirata mertangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata marende hita sian buku ede nomor 12 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumapa langit dohot anoon, amin. Ai ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana dina tinogihon na torop anak tu hasangapon, padenggakon sun iduk ni hangoluan nasida, marhite-hite hapor suhon, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nama dok mauliate do hami tuho, ala di papatar ho dohot tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya siroham, saya payan ma dihami rodi pinopar nami barita naulii, jala pararat mai tu saluhut bangso asa bicar sodang ni hasangapon mi dohot dia kena hudul di haholomon dohot na nilingguman ni hamatean marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hudul mahamu hatani debata di pertanyaan atas sadarion imanagabe jamita godang di parmingguota naro ima na dienet sian Yesaya 55 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 10 tolu tajahama marsikat sorin ai songon hadadabuni udan dohot abolas sian langit jala dada mulak boti tusi dajolo di bornohi tanoi jala di pagabe asa martuburi jala di lehon boni tuhalak panabur dohot roti tuhalak na mangakon
Ikon songonido hataki naruar sian pamangaku, dang mulak boti tuau, ikon bahenonna do lo monirohaku, jala majadi tunah hutongos. Ai ikon di bagasan lasni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangiaron nya kaduluk dohot robean suarana marulop-ulop di jolomuna, jala nasahau di ladang martopap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh ma sapinur, jala sikat ni lato tobu ni bunga na khusus, ima bahen barita di goar ni Jahoba, bahen tanda saleleng-leleng na nasoolo hambar. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan apiopsa. Amin. Amin. Tauduti mese marende hita sian buku ede nomor 25 ayat 1 dohot ayat 2. Martang yang mahita mulai hati ali Tuhan di bornginon diramoti dirongani hodo hami di partangyangan nami neng manangi hon hatami hami pasu-pasu jala dongani hami Tuhan di bagasan gornam Yesus Kristus martang kami tuho amin. Hatan itu hata tersurat di Matius bidu 10 tolu ayat 10 lalu rodi ayat 20 tolu. Ope tangok kamu ma upama taringok tu panaburi tuganup na ubege hata harajauni anggo so dia tusi rodo parjahati mangarapasi na sidamburhot tu rohanai ima na sidamburhot tu dalani alai na sidamburhot tu nabatuoni ima na ubege hatai gabe manigor las marohana majakon alai dang marurat di bagasan rohana para satu kinado ibana ai pitor tergasib do rohana dinasonggop hapor suhon manang pangaleleon siala hatai alai anggo na sinaburohon tu parsiupiani ima na ubige hatai gabe pakolsohonon na diaka na dihasianganon dohot hamoraon si pangasi nama misati hatai jadi dang saut mar parbue alai anggon na sinaburhot tutano na dinggan ido na ubige hatai jala dia tusi laos ido na saut mar parbue ia parbue na 100 lopi do na deba ono 10 lopi do na deba 30 lopi do anggo na deba
Hurian itu hata porsea do hita marhuaso do hatani debata. Marhuaso doi tusu di halak. Marhuaso doi pau bahor roha. Ika porsea do hita dang sarupa hatani debata natar surat di Bibeli dohot akan surat di buku nasing dang sarupa. Di podahot Tuhani doi di pasahat doi maritekana porsea arga doi jala ido na manugu-nugu parngoluatta. Alai di dia do argana, di dia do huasoni hatani Tuhani. Di kita tahun 2000-an adong dosa ada siaran TV tayangan judulnya Dunia Lain. Jadi viral do video on ala seadong na menguji nyali. Biasanya di bame tu jauh tu bagas na adong akabiguna ninna. Nah, somalna pitor kesurupan do. Jali sukuni ma iseho beguni ise ninna. Di sada tiki molo menurut analisanya kanadeba na salah memilit peserta manasida, salah memilit betul-betul salah memilit. Di suku ma isi guarmu nina perempuan, ipo biba nama guarna, baru adong madongan da bawa. Nah, di tadi kon nasida di bagasi mate malapusude mulai mamakuling akan aso ni halo mohoni adong mamardabuan. Pitor marede perempuanon. Darahmu Yesus ini bana. Narohaku ngasalah. So hiado pe hala Kristen di iban uji nyali. Ale molo dongan naon ngamar setabi bana, setabi. Naona suruh dah menguji nyali dana. Semartang yang ibana. Tuhan Yesus ramo ti dongan ya ina. Kesurupan madongan non. Ale go ibane semaredi semartang yangi. Sape naro pembawa acarai narong manang mahuwe bana. Jadi dung dianalisa salah peserta. Alana wasin doko salah peserta. Talana termasuk peilahon nasida do molo songoni. Alani do somalna songon nai paliling-liling do na kisurupanon. Ale halawalani bege hata darahmu Yesus ina terhatop nasida ro. Nah, nagabi pergumulan manang suku-sukun aha do tangi yang nasi tong molo di tonga-tongani akapar biguan iba. Tang yang nai do ihutonon manang tang yang dia do buasa iba nandang boy kesurupan. Buasa dang songgop si buli si HP itu dongan nai songgop biguni herekin pajagani bagasi. Jadi suku-suku roha aha do tangi yang asa unang kesurupan iba. Nah, dina asing muse molo na mengusir kesurupan adong do ijaha akaturpuk. Ijahai kitab suci. Nah molo hitahla Kristen ne dia jahaon. Turpuk Matius do berbahagialah indah disi manang Mazmur do edang adong turpuk taina madokon laho mahubigu nang adong. Hape molo binereng nasida songon na adong do turpuki ima dalam nasida lo palohon akasibulis. Di manakah kuasa firman Tuhan itu? Kembali ke situ. Seperti apakah kuasanya? Apakah kuasa itu betul-betul bisa mengusir roh jahat? Bisa mengubah orang yang sakit menjadi sembuh? Bisa membuat seseorang tidak kerasukan? Ternyata dang songon na mangalang cabe HP wasoni hatani Tuhani. Ido nekon rajumata ikon haporsiota dang songon na mangalang cabe. Artina anggo hirim rohatanyan rojo romatu bagas joroon di bagasan akka parukilonna di bagasan akka haporsuhonna mula iba nama bege hatani debata ikut donya go dame rohana ala memang marhuaso do hatani Tuhani manang adong parukiloku loso rohaku hujaha bibeli piturbunya sobu akan masai bolong akka sahid bolong akka pikiran manang adong akka yanak ngotan na jugul na sodingga parangena tasuru majah bibeli Aisyah nama nangihon cian nama jaha bibeli itu buah porosian atong jaha ju bibelo nina ternyata ngejaha jaha edang adong esong dosong ni
Alana jojo do tabereng sudedo hatani di bata diapil alani do orang targuar si boto surat ahli Taurat orang Parisi enungan nasi dabe ahlinya nasi damai alai di bereng Yesus ai dang adong pangalahona na dinggan dang adong parangena nasuman ai di dia do huaso ni hatani di bata molo nunga tatangi na hatani di bata si pata marminggu hita si pata do hoti PHD perempuan manang PHD kategorial dohoti tatu PHD sektor dohoti tatu PHD ama do akar remaja sudi rista dohoti ale bohado molo parange manang pakatayon manang pabahenatai dangarong sumanna agiotik bodoh hape masa si songoni mungkin hita PHD taberang sasahala songoni naringgasan merminggu naringgasan sudi apil hatani di bata manangah hape sukun disotar surat manangah hape sukun disotar surat alai pakatayon na songoni masurangna alai pardonganon na songoni masigana di dia dong kuaso ni hatani tohani tu sima tu kasih songonoma hatani Yesus buasa pola di bais sada upama taringo tu harajauni taringo tu hatani di bata dohot parbuena di nguluni halak aidang nagabi ala taboto tajaha bibeli pitormu baroha daong dang na alata apil dang na alata tangihon hatani tohani pitor langsung boymu baru hata 100% parnguluata dang songoni hape asa unang adong nama dokon nunga hujaha bibil nunga hujaha hatani bata mulu jesai mandokon nakin dang mula buti hataki mangula di bana bahenon na dolomoni rohaku naiko marparbuwe doi porsedo audisi iko porsedo hita marhuaso do hatani de bata alai ninna Yesus ma tohodo itanyok kamu do hatani di bata tohodo diapil hamu hatani di bata toho alani do kan molong nga berdebat Yesus do hal aparise nama luan nasida pitor hatan di bata di padokon do kanasing alai ninna Yesus ma tohodo diapil hamu tohodo di boto hamu tohodo diatusi hamu alai na di dia do hamu noaing diantara na opaton di patudus ma tu opat tano manang roha di patudus tu opat tano manang roha ai sarupa do hatani di bata na hubigi sarupa do hatani di bata na binegini dongan nasing do sudehi tanama do hoti partangyanganon sarupa molo petung maragang parjamita isarana au manugu niara mang pajetan arian hatani di bata do tong sarupa doi alai buasa marasing perbuena marasing olo di sipata adong na marlas ni roha bahlas rohaku mabigi jamitai alai adong dotong darong dapet tumanangaha bah tang adong dotong di bagasan oleh na arsak na dibuan dang adong muba ogiotik berarti HP dada hatani di batana salah daong bukan firman itu yang bermasalah bukan si pemberita itu yang bermasalah bukan ninda Yesus alai tano na di dia do hamu di naupaton rohana di dia do hamu sian naupaton alanido molo se adong nama dokon halak ninna gudang paru kiloku dang boya so nang nguluku jadi alusnya siani biasa na somalna martangnya ko amang martangnya ko inang jaha hatan itu hani boy do hatop do honon na nunga nga martangnya ngau jaha bibeli beroa ay dang idok ko duli na moray ay nunga hula pati na sa pului dang nong binahurang na Jesus taho do memang ilohok ko alai sotung do adong di bagasar rohani jolmai tangi yang ima holan pakuling ni pamangan hata na kaluar si pamangata holan martangi kita Tuhan yang marsi panganak kami paso-paso si panganon amin tangi yang doi toho sotung do gabi adong di rohani sasahalak bahay madang jagotang yang nipaditan yon ikok tu paditanya meh talau asa tangyakon
Bah ipedang marhuaso lao mahita tu tangi yang nihalakan. Alani do manginang adong do tangi yang nasatokin, adong do tangi yang naliling, adong do tangi yang nasa malam suntuk. Sampai suntuk Tuhan ini mebigi alani lilingna. Tangi yang dang alani gajangna, dang alani lilingna, alai dia do nabi nereng nanisi. Rohani si partangi yang itu sebetulna. Molo tando kenu ngamartangnya kita, ngamartangi yang ngau, ganuk borngi martangi yang oke. Martangi yang dipamangat do hita, manang martangi yang dibagasa parangi na dinggan. Doa orang benar sangat besar kuasanya ninna do. Dada tang yang nat gajang balga wasona. Alai tang yang nya kapara tigor. Dada ala nama ngapil hatani di bata gebi tigor jol mai daung. Alai rohana songo dia do dipake manangihon hatani Tuhani. Alani yang manginang molo rohi tatu bagas joro harap do rohata mulak kita di bagas dame. Alai di suku Jesusi rohana di dia tabuan. Rohana di dia taparadi lo manganangihon hatani Tuhani. Sotung do rohana parjolo. Rohana tertutup di pinggir jalan. Benih yang jatuh di pinggir jalan otomatis ya batu di atas semua. Batu dia baru tanah di bawah. Tertutup. Alani rohatani para jamita. Rohatani Tuhani. Tatangi hodok. Si patah masuk siak kanan keluar siak kiri. Tabodo pi. Molo masuk siak kanan keluar siak kanan. Omma na parjului. Rohana songo dia tabuan laumar minggu hita. Rohana yasdo manang rohana tertutup. Napa duahon ima roha akan batu-batuon. Rohana karas. Rohana jugal. Molo itu doko paditai songonon roy biana madokon. Songona sopas. Dang songoni. Karas ni rohanai di jalo ibana do hatanai Tuhani alai ikon na di rohanai do nasaut. Ditangi hodo, diolo hodo, las do rohana mebike hatani Tuhani, alai okon na di rohana ido nasaut. Odo nama bebain dak nglahu mar parbue hatani Tuhani. Na patuluhon ima tano na dinggan, alai dang marurat, dang manahan, ala adong akara barabanasing, akasuasuanan nasing. Ditangi hodo hatani Tuhani. Ibe pisi patah songonido molo sai majah hatani Tuhani dame roha. Burngine martangi yang iba ro adong paru kilo Tuhan. Hodo pangurupi diau. Hodo do ngaku pos itu tu roha. Dame hir roha na martangi yangi, dame hir roha na marminggui. Ale dong bangergat tiari olo muba muse. Natwari ngapos roha sugo nai ari seni pagi nunga marsak muse. Bohado tutu songono nate. Alani hape sotung do diri puak kahalak na maning no hatani di bata sai holas sahali ngabui be saliling-liling na. Sai holas sahali manangihon. Hape tatangi hos sahali ro paru kilo pitu telu do hatani Tuhani. Tatangihon hatani Tuhani las ro hatta ale ro paru kiron ro akan masa tang manahak kita alaniaha holas persatokina do hatani Tuhani di bagas ro hatta hape paru kilon ningolu ganup tiki ro alania mangenang ninda Jesus ma iko songono do rohamuna rohana yes rohana radi majalo suasuanan rohana radi majalo hatani di bata. Ay molonin nahita tu Tuhan ni Tuhan. Nyor rohaku pature ma. Gohi marrohakon. Gohi mapikirakot Tuhan marhiti hatami. Yakid do jala porosero hita. Go dame do hita mulai siya bagas joro. Go dame do hita na siya namanangion hatani di bata. Alay amanginang. Jujur maju hita mengatusi hita pe olo do adong suasuanata. Tano na papatonon. Disope adong duhut. Di sope serong do batu. Di sianope se lewat do akapapahanan olo do lewat manuk do kanasing. Ale boasa ibana boy manahan, boasa ibana boy mangulung. Neng dohonon di Jesus songo dia pe pardinggan ni akabangunan na belga
songo dia pesakak ni jolma tibu ni jolma sude marmula marbocir siar roha nadinggan. Sebesar apapun bangunan, kalau pondasinya tidak bagus itu akan hancur. Semegah apapun bangunan, kalau pondasinya berantakan itu akan hancur. Songo dia pe balgani akaparu kilon ni ngolu molo nung ngadinggad do rohana manangion hatani Tuhani, molo nunga hatani Tuhani do namangguhi rohana dohonon nado danggabi alani paru kiloni tadi konok ku Tuhani. Molo bahasa Indonesia adong duduk kosongonon ditangi hodo hatani Tuhani alai alanya kana masa murtad mebana. Ina bahasa Indonesia ada kata murtad manang meninggalkan Tuhan. Ternyata masuk akal mengapa ada seseorang yang terlihat sangat rajin pelayan di gereja tetapi meninggalkan agamanya mungkin atau meninggalkan Tuhan hanya karena sesuatu hal, mungkin karena pasangan hidup atau mungkin karena kekayaan. Alai per minggu di mana apa? Alai anak nipadi tadi mana apa? Kitu naposo di mana apa? Ternyata itu tidak menjamin seseorang betul-betul beriman dan menjamin kape. Alanido bahasa gudang halak nama nadikot Tuhani ala memang dang songon rohana paupatonon nasida dang songot tano na paupatonon rohani nasida parngulon nasida. Alani amanginang dung tabege dung tajaha tarimang rimangi trupukon nadi dia dohita nuaing. Hati yang bagaimana yang kita bawa mendengarkan firman Tuhan. Apakah hati yang mau diperbaharui atau hati yang memiliki batu yang mengganjal atau hati yang penuh dengan pergumulan, hati yang penuh dengan kesesakan atau betul-betul hati yang siap untuk diisi. Ai porsedo hita manginang nguluni jolmai esong tanah na patuluhonodo dang boy do honota deo maka paru kilon deo maka hapor suhon deo maka parasahitan dang boy songoni di perumpamaan nasing pe ni najis do tentang lalang dan gandum. Biarkan seperti itu, ketika akhirnya nanti mereka akan dipisahkan. Dang boy do honota di bagasa tangyang ta Tuhan padao maka parasahiton, Tuhan padao maka paru kilon, Tuhan padao maka parjahat. Edang boy, Tuhan sendiri, Yesus sendiri tidak pernah menghilangkan iblis, tapi mengusir ia. Mengusir. Jala ditrupuko penang ido dohononna bohado tutu asa unang haporseoni hola par satokinan. Asa unang haburjuan namar Tuhani satokin. Asa unang ringgas ni rohana mengulon hatani Tuhani hola satokin. Enagudanga bui songoni ringgas marhuria ringgas mar Tuhan ale holan adong sauti paru kilon holan adong sauti permasalah di keluarga manang di dia pe ujung-ujungna dang mar minggu. Ai sabutulna manginang iban nama rukil mahita lam tapajon tu Tuhani adong akan masa kemalangan dang mar minggu. Ai sabutulna ro tu Tuhani hamu akan lu jajaran surat inna do oga bima dau do hita berarti memang adong do nasala di bagasar rohata hati manangi hot Tuhani manang majahatan itu Tuhani manang martangiang. Alani hape bahasa dipakai Yesus taringok tu namar suasuanan ala memang ngalam mengatusi nasida. Ngam mengatusi nasida taringok tu suasuanan sudedo halak mulu manua di bagasa batu di atas ni batu pasti mati. Sudedo halak mulu manua di raba-raba pasti nang denggep perbuena. Sudedo halak mulu manua di tanah na sodinggan pasti dululuan na tanah na duminggan. Alani amanginang tu sudi halak rodo hatan debata kepada semua hati firman itu datang dan dia juga berjuang kok, dia berusaha. Firman itulah yang selalu mengingatkan kita untuk mengatakan jangan lakukan itu. Firman itu juga yang mengingatkan kita kamu sudah bersalah. Alani amanginang songon na marsuasuanan songon na mamereng akayanak kodo para karejoni kuaso ni hatani Tuhani. Si pata tang ta sadari ra akayanak korni agita he sahirana tari pe sudi halako baru tubuh sahirana tari do pe sikola minggu hape sonari nunga magurang sudi nunga belga sudi
Son na tuari do pe son na husuan emeon hape son ari ngama gudang dang taboto ala memang dang tolak tama mereng-merengi song dia perkembangan na molo di pesalmen ninna do Tuhan memberikannya kepada orang yang dikasihinya ketika mereka tidur. Dang taboto kan rezeki ni jolmai song dia parrona bohado bayon olani do ke regiona ale buasa pasu-pasu mas segudang ditikina so tolak gogotai ditike para podom tai di pasu-pasu Tuhan itu hita. Tuhan memberkati kita ketika kita tidur. Tuhan memperlengkapi kita ketika kita tidur. Songoni akayanakon dan sadar hita ngalemah gudang bayan kok nga anak buru HP ngaduli-duli HP bayan kok nga bagudak kape sudi alani HP dan tasadari muba masude songoni donang amanginang parang ini jolmai buasa di dokon hatan di bata boy paubah rohani jolma ala memang makuling do hatan itu hani makuling do Tuhani di bagasang uluta di pikirata ganu tiki saya dia jari-jari mahita di pature ma parnguluata alani dung ture nguluta dung ture parangeta tangyang tape gabi tangyang ni partigor ma tung ahape tangyang ni sasahalak akasakapna molo nung ngadenggang nguluna tangyang ni petang yang ngadenggaddo molo dung ngadenggaddo hita di depan di bata ahape na tapangido lehonon na do ido asapole doko de parpudi marparbue mak adong na 100 lopit adong na 40 adong na 50 adong na 20 adong na 100 200 meragam akapasu-pasu ni Tuhani buasa nang sarupa ala memang nang sarupa ulan di jolma dan dos ulota ale dos du pasu-pasu ni Tuhani alani amanginang pasu-pasu ni Tuhani dang alani liling na hita martangi yang daong dang alani seta jahai bibili daong alai taba masuk dui bana turohata manang na daong alani do molo si Maria molo di Lukas dohot di agedatai mertua ma natu mangihon hatani di bata ale dang holam manangihon na upeopsa so tung do hita holam manangihon ale dang mameop si Maria ipe di pahusor-husor do hata di bagasan rohana apakah firman Tuhan itu betul-betul kita renungkan atau kita jadikan hanya sebatas bacaan malam atau bacaan harian tetapi mari kita biarkan firman Tuhan itu betul-betul bekerja. Firman itulah yang perlahan memperbaharui hidup kita dan nantinya tanpa kita sadari kita akan menjadi manusia-manusia baru yang sudah diperlengkapi oleh Tuhan. Alani amanginang marhuaso do hatani Tuhani argado hatani Tuhani alani tapaluas mahatani Tuhani pai baru paturehon rohata ganu marsada-sada amin matangi kita moleate ale Tuhan porsero hami di huaso ni hatami porsero hami di padongan nyomu pangaramotio mumarhite hatami alani pe Tuhan unang manyan holan namanangi hok kami alai di peop hami mahatami di parngulon nami di rohanami unang manyan deu hami sian hatami hatami mana mengajari hami asang get gabijol mana bisuk hami hatami mana mengajari hami asang giat marparangin dinggak kami di parngulon nami pasat tami diri nami tuho Tuhan dongani jala ajari hami di bagasa gornam Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tau duti muse pertanyaan ngata. Ta puji Tuhan ta marende hita sian buku ede nomor 206 ayat 1 tolu dungian non diuduti matang yang sian naro.
Marulah hulak doa maduk malati tu adupan mi alia magpardinggan basa. Siala asidot tolong roham ali Tuhan. Na maliot dihami hai paso sa hatu baga sa Bornginon. Tuhan, maulati ma Tuhan. Na pinatari parmo hami siap bagas nami besa hatu bagas joromon. Ima ala di pamasa huriami do Tuhan. Pertangyangan ngataruli hami tutu Tuhan dihatam nak pinasahat ina posomi. Siang gia matutu Tuhan sonen dokomi. Una kola mabigi hami aleneng matutu mangulahon asi maroham Tuhan ajar-ajari mahami lo mangulahon ni saluhuna Tuhan nang dibaga sa Bornginope kasahaton nami do tuho ima kadongan nami Tuhan na dibaga sa parsahiton ho matatok Tuhan na mga leon hamalumon ni sahit dia kadongan nami gudang Tuhan terlumuwi matuha diwuru nami si Melani nang kadongan nami do pe Tuhan na dibaga sa parsahito di tikyon. Pasu-pasu mana sida Tuhan, pasu-pasu obat doa kasih panganon, asama korona maluman ni Tuhan tu pamatangin na sida. Napos dorohan nami Tuhan, naliano mononi hamalumon ni saiti, dina sida ganuk mersada-sada. Ali amang pardinggan basa, nang dibaga sabor nginope Tuhan, mangidudupi hami sian asin ni roham, ima kanak pun nami Tuhan, siya mulai siya nami mesahat na magodang, humatotok Tuhan na mangajari na sida, bolo na dia bagas na kaparsekolah dopi na sida Tuhan. Dia di nasida Tuhan na bisuhod do roha na ulo marsiajar dia ka ulon na nagsoni akan akon nami na mga luluyak ka perkarejuan Tuhan. O matutok Tuhan na pa tuduon na kaperkarejuan na hubarto ka parsekolah nabi na sida Tuhan. Tuhan bagas sa Bornginon rod kami mangido tu arupa mo na badiay imakan akon nami Tuhan akon nang pantasnya Tuhan nasida dapat sirokak mitodi patudu matu nasida Tuhan ni masirokak mitodi pos dorohan nami Tuhan na leno munoni nasida ganuk mersada-sada nasipada doto Tuhan na biar midaho pos dorohan nami Tuhan jari neneng ro paturono mutu nasida ganuk mersada-sada Tuhan nang songoni Tuhan di tikyon di negara nami terlumobi Tuhan na masa parsahiton covid sa polusia ho matatok Tuhan na padahoni sahiti sa negara nami pas dora nami Tuhan na leno munoni dapat yuram munoni parsahitoni sa di negara nami Tuhan nak songoni akan tua-tua nami lansia di bawah horo Tuhan na sudah gogo na sida alena pos dora nami na leno mun na sida gogo do ahi pason di namardalani ngolu-ngolu do pinasida Tuhan rap do yak anak kon Tuhan Tuhan nang dibagas jorom pe Tuhan ima akaparhala do nami ho matatong na madongani na sida Tuhan dia kaulon nabe naksongon itu apa di tanami amang si hobing dohot amang pajeta do keluarga dongani mana sida Tuhan lamang ulahon ima nak pinasaha mutu na sida mulate madiwali magpardinggan basa nang dinalamula pihamin no Tuhan siap bagason ho matatong na madongani ham kadongan nami Tuhan na di dia pinang nasida naksongoni akan na dibagas nasida be ala subuh rap do tami pertangyangan dibagas sa Borngino dongani mana sida lemang pardinggan bahasa ho matatong nama dongani hami Tuhan di dia be hami Tuhan maringanan asi maroha maulati madiwali Yesus Kristus Tuhan nami Tuhan perdosa na godang do hami lemang dabasa cuma lo Tuhan sesa dosa nami na godangi asagat salupai majalo asi nasiakoi maulati madiwali lemang pardinggan bahasa amen. Taudu timuse merede hita sian buku de nomor 815 ayat 3 diuduti anon tangiang sian parhalado.
sada maruhata martangiang mahita. Ale aman namin na marhabangsa di Banua Gijang, mauliati puji-pujian di sobahan rohan nami tuho ale Tuhan di bagasan Bornginon. Ala asilo tolong ni roham do Tuhan, na mga leotiki di hami, buhi hami pertangyangan di bagasan Bornginon ale Tuhan, baik melalui onsite, baik melalui online Tuhan live streaming. Saluhut na Tuhan dangalani gugu manangalani pabainan nami alay alanya sini rohamdo gabi boy hami madoho ti pertangyangan ni ale Tuhan doho denggan. Ibahini Tuhan mau liate madiho Tuhan alanong dipatol hasho hatami marhiti-hiti na posom Tuhan. Pasu-pasu maroha do pikiran nami ale Tuhan. Asang giat songot tano nanapu hami ale Tuhan. Boy majalo hatami gabi marurat ti Tuhan hatami di bagasan rohan nami, jala marparbue di bagasan parangulun nami. Dibahini Tuhan urupi jala dongani mahami ali Tuhan laho pahusor-husorhon, laho mangulahon hatami di ganuk pargulumiton ningulu nami. Pos dorohan nami di huali Tuhan, di bagasan partikianon Tuhan, di namasa COVID-19 nama baik sipata hami ragu kuatir Tuhan. Alay hodo hapurusan nami, hodo pangaluluan nami Tuhan, tu hodo hami mapurus Tuhan manang ahape na masa di ngulu nami. Dibahini Tuhan roh hami tujulom apala di Bornginon, mabuan akadungan nami na di bagasan persahiton alani COVID-19 yele Tuhan, Tuhan pasu-pasu manasida, lehon tuguni haporsyaon tu nasida asa tokong nasida marsigatuk tuho. Manang ahape dia lang nasida le Tuhan si panganon dohot obat minuman na ni pangan nasida pasu-pasu may Tuhan asang giat makorhon hamalumon asang giat boy nasida bebas di isolasi mandiri Tuhan boy hamirak marpungu di bagas coromon ale Tuhan pos dorohan nami di huali Tuhan homa toktong namian di tonga-tonga nasida di bagas nasida be molotuk pe lagi isolasi mandiri nasida Tuhan Tuhan mangidu hami tu huali Tuhan di sude ruas ni huriam sian na met satro di nama godang Tuhan hupasahat hami matuho asa ho matoktong nama masu-masu ali Tuhan akayana kon nami na met Tuhan pasu-pasu masih sibur-sibur magodang suaksongoni akayana kon nami na marsikola melalui live streaming dope Tuhan alpala ditikyon dang bui dope tatak muka na ikon orang tua nagabe guru na ali Tuhan nasipata orang tua na dang mampu ali Tuhan mengajari akayana kon nasida lepos dorohan nami diho ali Tuhan di situasi na masa nuang ali Tuhan lehon mabisuk dohot hapistar na sakoi ali Tuhan tu akayana kon nami na di bagasan persikolaan lehon bisuk dohot gogo tu akana tua-tua na ali Tuhan asengga margogo na sida ali Tuhan laho mengajari akayana kon na pinilomohon mutu na sida suaksongoni aka guru na di persekolahan Tuhan na mangalian aka persiajaran melalui online humatoktong na mamasu-masu jala mangaramuti na sida Tuhan pos dorohan nami di huali Tuhan di akayana kon namin na di bagasan perkarejoan pasu-pasu na sida li Tuhan asang giat gabe haboran ni pasu-pasum tu akana humaliang suaksongoni akan nasa dapot karejo dope Tuhan paturuhon aka perkarejoan na sesuai dohot ilmuna na sesuai dohot na hinalo mohon ni roham dia karungan dia ka keluarga naso naung berkeluarga naso dapot pasu-pasum na balgay do pele Tuhan Tuhan pos dorohan nami di huali Tuhan napasahatomui ali Tuhan tu tiap-tiap keluarga akan na baru ali Tuhan akan naso marianak ko do pele Tuhan dibahini Tuhan pa pos marohan nasi dali Tuhan na leanomu di ditiki na lehet pos dorohan nami di huali Tuhan atoktong ramotamu jalarunganamu hami saluhna ruas ni huriam HKBP Bincarung suaksongoni malay Tuhan akan na tua-tua nami akan naung lansia na sabui rap marsaur hami Tuhan di bagas coromon na ikut tinggal nasida di bagas nasida beale Tuhan melalui live streaming mengikuti aka ibadah Tuhan humatoktong na mga leon gugu mga leon hahipason di nasida le Tuhan leon aka kesabaran di aka yanakon na mangurus nasida le Tuhan aseng toktong di bagasan lasni roha di nama dalani ngulu-ngulu nasida Tuhan Tuhan nabasa suaksong ni musedo puli Tuhan nang aka program ni huriamon ali Tuhan upasahat hami matuho ali Tuhan
asang giok boy tutu mardala doho denggan Tuhan pos dorohanami dihualay Tuhan pasu-pasu masalhuna kaparhalado ni huriam asang giok toktong boy penuh dengan tanggung jawab na sidale Tuhan dia katugas pelayanan naung pinasahamu Tuhan yale Tuhan pos dorohanami dihualay Tuhan naramo tamu donganammu ajaranmu hamile Tuhan asang giat gabe pelayan na denggan di jolom suaksoni lau menelayani akaruas muale Tuhan Tuhan mangiduhami tuhuale Tuhan disudi aka ulau namile Tuhan terlumobi Tuhan di amak padita na dua le Tuhan sebagai uluan nalau para raton barita menauli Tuhan mele Tuhan ruasmu homatoktong nama masu-masu na sida le Tuhan pasu-pasu aka keluarga na sida le Tuhan aka yanakon na pinalamohon mutu na sida asanggi merhite-hite yanakon na pinalamohon mutu na sida le Tuhan bui marlasini roha lau pasahaton baritam barita nauli Tuhami aka ruas muale Tuhan pos dorohanami dihuale Tuhan homatoktong na mga ramoti sa luhu na Tuhan akan bertugas akan perhalado partohonan dohot perhalado na so partohonan asanggi bertanggung jawab sudiale Tuhan aka diluaw na pos dorohanami dihuale Tuhan natoktong donganamu jalan ramotamu hami ale Tuhan diganup aka ulaw nami Tuhan nabasa mangiduhami tuhuale Tuhan di nahubegi hami nalau pida amak padita JFC Hombing Tuhan tu HKBP sentul Tuhan pos dorohanami dihuale Tuhan natoktong ramotamu donganamu Tuhan asanggia pelayan na denggan ibana di sana ale Tuhan pasu-pasu aka ruas na didapoton na di sana ale Tuhan asanggiat gabe ruas na denggan na boy majaro hatami Tuhan pasu-pasu mga keluarga ni amang pedita si Hobing inang burusinaga dohot dana na dua na pinalamehon mutu na sida le Tuhan asanggiat boy diulahon na sida tugas pelayanan nang pinasaha mutu na sida le Tuhan asanggiat lam rarat barita na uliya le Tuhan di lingkungan ni HKBP Sentul di bahan ni Tuhan mangiduhami tuhuale Tuhan di sudi acara nanang patupaon ni huriam Tuhan ho matoktong nama masu-masu ya le Tuhan asanggiat mardala doho denggan hobar tulong moni roham Tuhan mangiduhami tuhuale Tuhan di sudi aka tim perizinan nunga tumacalileng Tuhan huriamon naung jongjong di tonga-tonga ni kota Bogoron alay sa hatutikyon alay Tuhan dang tarjalo hami dope surat izin membangun Tuhan alay mulai tema Tuhan ala toktong do diramoti jala dirungani ho hami buih hami beribadah di bagas coromon di bagasan las ni roha sonang so haribu-ribu kami Tuhan saluhu na Tuhan dang alani pabanan nami alani asini rohamdo di bahini Tuhan asima roham di hami pasu-pasu masaluhu na tim perizinan Tuhan asanggiat dina mengurus aka surat-surat na perlu tu siale Tuhan dohot aka menghubungi aka masyarakat dohot pejabat nadong di kota Bogoron ale Tuhan bui na sida berhadapan dohot denggan Tuhan parsahalai jale parbisuhi mana sida le Tuhan asanggiat bui mardala dohot denggan pos dorohanami dihuale Tuhan na leonomui ditiki na lehet di bahini Tuhan pasada mahami saluhu na ruasmu asa to kami sisada tangiang lahu mangidoi Tuhan tuho di bahini Tuhan pasu-pasu masaluhu na aka lingkungan ni bagas corongon ale Tuhan asanggi marhiti-hiti lingkunganon ale Tuhan tarjalo na sida jongjong bagas joromon ale Tuhan di jalan Bincarong nomor sadaun pasu-pasu saluhu na ale Tuhan ruas ni huriam asanggi boy marsaur doho lingkungan nadong di lingkunganon suaksongoni aka pemerintah nami ale Tuhan pemerintah wali kota Bogor satu tingkat RT homatotong nama masu-masu na sida le Tuhan asanggi marhite-hite rohana buka rohana yas boy na sida law mga leon surat izini ale Tuhan pos rohana mi dihole Tuhan pasu-pasu masaluhu na aka pemerintah nami ale Tuhan sia tingkat tertinggi satu tingkat terendah Tuhan asanggi boy na sida le Tuhan lahu mangulahon aka program naung dicanangkan sia pusat satu daerah ale Tuhan terlumobi di masa noaing ale Tuhan ima vaksinasi ale Tuhan asanggiat sude aka masyarakat ni negara namion ale Tuhan majalo vaksini ale Tuhan asanggiat boy terhindar negara do bangsa namion sian COVID-19 siai pos rohana mi dihole Tuhan pasu-pasu masaluhuna asanggiat marhite-hite ale Tuhan
Boy mardame sonang masyarakat ni Indonesia. Tung ahap pergumulan di negara do bangsa namion ali Tuhan di boto hodoy. Dibahin Tuhan hupasahat hami matuho. Tuhan mangidu hami tuho ali Tuhan. Di bagasan bornginon ali Tuhan. Manang nadi dia pe hami, manang nadi dia pe bejemaat mu Tuhan. Ho matoktong nama masu-masu. Ang giat sonang so hari buru-buru kami ali Tuhan. Satokin nai nang mardungu sirang mahami Tuhan sian bagas coromon. Ho matoktong nama masu-masu jala mangaramuti hami. Dinamulak hami tu bagas nami biale Tuhan. Suak songoni jemaat muna dohot beribadah melalui live streaming Tuhan di bagas na sidabe. Ho matoktong nama masu-masu jala mangaramuti. Tuhan tung mace gudang nanak pangedun nami tuho di ngulu namion. Ale salu na Tuhan radedoy di jolom. Dibahini Tuhan leon may hobar tu asin dohot holong ni roham. Pardosa na gudang doham yale Tuhan. Badia ang goho. Dibahini Tuhan sesama saluhuk na dosa nami asai marhiti-hiti yale Tuhan. Boy tarjalo hami akapasupasan na nagsapasahatom buto hami. Jala gabe anak haholongan ni roham hami. O matuhan tangiang wilik-wilik nami. Nahusabaho kami holan mga asahan guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua jale si hokop pami. Mauliate madiho Tuhan. Amen. Merendi hita sian buku ede nomor 470 sada ayat sada dohot 2 huhut papungu pelean. Tendeo naik 2 aja untuk kita. Tatanya koma piliata martang yang mahita. Ali de batama namina di Bano Gijang. Hodo harorani saluhu silelehona denggando nasa ulibasa namoliutus. Upasat hami masyani lohami tu hami pilan nami tuho. Saya jalau mai gabi wapna khusus di jolom. Pasu-pasu meja ramoti. Asa hopar hase kami pilanon. Pati bunara jamu di tonga-tongani huriam do di Portibion. Buhai marah nami marhite hite todim.
Asalam utadda hami guran ni selohmi Tuhami. Asalam gir-gir hami modok moliate Tuho. Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita martangyang ditangyang alia manami. Alia manami di benua gijang. Saya benar badia maguarmu. Saya Roma maharajaunmu. Saya saut melalui roham di benua sonda di benua gijang. Leo matu hami sarang Lucia. Saya semenami soang panisanami. Di dua saya doa mardusa Tuhami. Unang hami itu pangujunan. Palua mamisian pangago. Ahona pun harajaun. Dota guguon. Rodia sangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani tuata Yesus Kristus. Do tolong ni rohan di bata ama. Dot para seorang itu diporbadi mamad dengan hamu salu una. Amin. Horas madihita saluhuna.